Schöne weiße Proportion.
kulandela uyesu athandayo ileya kwakhe kwangcweleka kuyo umntu engcwelekwa nabantu abavela eJerusalem. Ndike xa endula kuyesu ngapha kuyesu ilapha le ndawo yesu ebethi xa ebuya kusebenza angene kuyo eGetsemane ayokuthandaza khona uyesu ethatha khona amandla. Sihlangana naye uyesu engena esangweni laseJerusalem. Manje xa uyesu evela ngomzi wazamazana wabuza oba ngubani nalo, yathi impendulo nguyesu waseNazaretha. Mongameli xa ndizakukhwelela ndinqwenela uba sifalasele le nto eyoba le mini yokungena kukayesu eJerusalem masingayithathi nje ngomfanekiso okanye siyithathe nje ngebala, koko nje nathi masibe kuyo le mini yokungena kukayesu. Ngoba ndibhaqepha ekuqaleni xa emvela uyesu uthi lo mbhali abantu baqhuzula amasebe, abantu baqombulula iingubo zabo bazendlala. Ngafuna ukubuza oba kutheni abantu beqombulula iingubo zabo. Uthi lo mbhali xa endiphendula kungoba abantu into ebangela benze le nto uba bazama uba uyesu bakhulule kubo ubuntu obudala ukuze uyesu abunyashe. Bantwana kwelizwi lokuthandaza ngubani nalo ngathi impendulo nguyesu. Ndiphathe xa emvela uba bekwenza loo nto wangena uyesu eJerusalem. Uthi lo mbhali njengoba sitsho apha uba uvayisi ebesixelela nam ndibhaqe uba laa ndoda yayibolakiwe nayo ikho lapha ngaphambili iphendula lo mbuzo othi ngubani na. Kanti eyona nto president endiyibhaqhileyo abantu babuza lo mbuzo ngamadoda amakhulu la angabaziyesi, ngamadoda amakhulu abaningileyo. Ngoba njengoba ngaba babuze lo mbuzo balindele okanye babhidwe intoba uyawuthini na uyesu uba avuyele kangaka, ngoba bona bayamazi oba ngumtyali womkhweli. Ngoku bamangaliswa yintoba kuvela amazwi amnandi athethwa nguyesu. Ngoku bayabuza oba ngubani nalo. Kodwa ndibheka impendulo evela kubafundi besithi oba ebekhona ubawo uAbraham ngesithi lo ungesu
uYesu uyitshintshile impilo ngoba ngubani nalo uYesu waseNazaretha. Ndiva abantu xa ibuya le ntombi isiza isithi nanku umntu endixelela izinto endakanazenza. Bathi abantu ababonayo oba utshintshile esibeni sakhe bathi akusafuneki noba siye ngoba simbonile apha kuwe. Nguye lo ubuzwa apha uYesu watshintsha impilo. uYesu watshintsha impilo. Yaye futhi uYesu masivumeni ke irhamethe yalapha oba uYesu xa engena nathi impilo zethu sivumele oba azitshintshe ngoba xa kubuzwa lo mbuzo unje nathi kufanele uba sizibuze wona lo mbuzo ukuze sikwazi ukuphendula abanye abantu sisithi ndimbona kakum oba uYesu uyayitshintsha impilo ngoba uYesu uzoguqula ezi ziteko. Le nto uYesu abangela uba xa esibona asililele ucinga emva ngaphambili yilaa ndawo abaprofethi yayibabulala. Ngubani nabo? uYesu waseNazaretha. Nguye ke uYesu waseNazaretha lo ungenapha. Ungena ke athi lo mbhali ungene khwele imbongolo. uYesu akakhwelanga hasi no fight, akakhwelanga into ebaleka kufanele inyathela abantu. Ungene ephethe uqobo ingathi nelandesa uMzantsi Afrika wayephuma uMandela entolongweni. Banethemba xa evela esithi amandla okanye sithi mayibuye iyafika ingathi kaya bantu apha eJerusalem bebona uba ufika umntu azabakhulula. Ngubani nalo? uYesu waseNazaretha. Xa ndizawuyeka bantakwethu uYesu waseNazaretha lo ungenapha eYerusalem. Xa ndidibazele president oba abafundi bakaYesu okanye uYoweri ebezasicacisela ephendula lo mbuzo othi ngubani nalo, ebezawuthi lo nguMesiya, umntu oqolo, umntu omele ukuvuka kwabaninzi. Oba ebelapha lo mbhali uYohane ebezawuthi ndimvile uYehova ehleli kwisitulo sakhe esithi lo unyana wam oyintanga. Ngoba siphendula lo mbuzo othi ngubani nalo, ebezawuphendula atsho kodwa xa ndidibazela upresidenti negunya lobumnyama nawalanina lathi lo wayindwele wavela enyangweni. Ngoba ndimva xa ekhalaza esithi ususinyethe ungasicabangisi koko usidumela zambili. Yiloo nto le ithethwa apha ethi ngubani nalo? uYesu. Rhamenye xa sigoduka masivumele oba xa uYesu engenile sibheka kwasikele singabheki ngesithelo koko sizisondeze kuThixo ngokupheleleyo. Sizisondeze kuThixo ngokupheleleyo. Ngoba iJerusalem nditshilo uba ibiyindawo erayithi ngaphambili yatshintsha yayindawo embi. Nalapha ecaweni iyakwazi ukwenzeka loo nto kodwa into ezawusinceda ukusondela ncakasana kulo mntu kubuzwa yena uYesu. Ndithi ke xa ndiyeka ndigqibezela president ndigqibezela ngelithi xa uYesu ke ezawunyuka intaba bantakwethu masazi oba uYesu yinto yagqitywa lizulu. Oba uYesu lo nguye balala ngoma ithi yayinguye olebango lokuvula
akasena control anymore. Ngicebisa nalithi. Nalithi. Makade xa sizawuthandaza ngomdlazi. Uba ukhona oqondayo ukuba ngoku akasenalo. Iyamshiya. Listen to that. Uzaba ngaphambili uzoziyalisa uThixo uba siqala siphakathi kukhona wiki sivula igate sivula isango oziqondayo ukuba ngoku amluzi nalithi sawuthatha ubongo 114 sawuthatha ubongo 114 ngibona ngibona Yesu yini kumsebenzi 114 emva koko makade isithandaze
masithandaze masithandaze masithandaze. Nkosi elungileyo, isenkosi yethu nguYesu Kristu, ungukumkani ukungcwalisa wena Thixo olunge kangakanani. Le mini ngini wezinto zonke, izicaka nezicaka zakho Thixo olungileyo beziyiboleke kuwe. Uthe kwalapha ke Nkosi usigcinile. Nokuba Nkosi sisihlupheki ngokwasemhlabeni, kodwa ngokwaselizwini lakho sisityebi, ngoba uthumela abantwana bakho Thixo olungileyo bazosibuza umbuzo nathi okokuba ngubani nalo Thixo olunge kangakanani. Abakhoyo kulo mnquba Thixo olungileyo, nabanqwenela uba bebekho bengakho kulo mnquba Thixo olungileyo, ngale mini Thixo olungileyo baphethe iifayili zabo ngoba bayayazi apho usuka nabo khona. Yile nto bakwazileyo ukuzincama isicaka nesicaka sakho Thixo olungileyo. Sibulela ukunika isicaka sakho Thixo umongameli welesekethe Thixo olungileyo ingqondo yokucinga okokuba sidle njani na emveni kokudlalisa kwethu nguSatana nge-COVID-19 Thixo olungileyo. Siyabulela ke Thixo ukuba siyakwazi wena ungukumkani wokungcwalisa aba bantu balapha. Mnini wezinto zonke banamagama ohlukeleyo okukubiza. Abanye bathi nguyisenkethama, abanye bathi ngumthuthuzeli, abanye bathi ngumondli, abanye bathi ngumgcini wentsabo zabo, nokuba zongxathile eTV-ni, nokuba zongxathile ezishibhini, kodwa unguyise wenkethama, unguyise wabo bekwezo ndawo. Xa silapha Thixo olungileyo sibulela ilizwi lamazwi akho Thixo olungileyo, sawuthi uze siliqonde ke Thixo ulungise thina kuqala. Sisebenzise amazwi akho asetyenziswa ngenye imini kuDavide athi, dala Nkosi ngaphakathi kwethu intliziyo ehlambulukileyo, ungawususa umoya oyingcwele wakho Thixo. Sithi noba sidibane nezinto endleleni siyazi uba wena unguYesu Thixo olunge kangakanani. Nantsi ke Nkosi lesekethe siyiyalise ebusweni bakho, siyiyalise efefeni lakho, siyiyalise enxebeni yakho Thixo olungileyo. Sithi into ezintle Nkosi elungileyo nezinto esizakuphangela okokuba sisondele efefeni, singabantu Thixo sihleli phakathi kwabantu. Ukuhamba kwethu ubana sizawukhonza Nkosi kule ndlu yakho sibe livumba elimnandi Nkosi elungileyo kubantu abakudeni efefeni lakho. Sithi Nkosi kabe sibuza uba wahamba enxilelwa ngabantwana, kodwa sithi uYesu ukhobo Thixo olunge kangakanani. Sincede ke Thixo ngexesha lethu lokuthandaza. Vula iminyango yemisebenzi, vula iminyango Thixo olunge yezimilo ezithe ebantwaneni bethu, vala iminyango ye-drugs Thixo olungileyo. Siyakuthandaza, sikelele ke Thixo nabantwana bethu, sisikelele ezi-families Nkosi elungileyo naba bashumayeli bakho Thixo olungileyo. Izinto okubasebenzele zona ezindlebeni zabo banqonqoza Thixo olungileyo, bathi bafuna ushumayela ilizwi lakho, simane uzinkcenkceshela Thixo njengoThixo azokwazi ukusityebisa emoyeni Thixo olungileyo. Sisikelele ke Thixo uThamsanqa nazo ezi society zikhokelela umntaka Shabalala Thixo olungileyo, nanku umama uShabalala Thixo olungileyo engumpheleki wakhe. Sisikelele ke Thixo uThamsanqa thina nabantwana bethu koko sikuvulele Thixo olungileyo. Siyakubona, siyabulela, siyakuthandaza kuba ungumkani wokungcwalisa. Sisikelele ke Thixo ngoKristu omkhulu wethu, amen.
apha kum into yoba emveni kwale mvula ingaka yababashumayeli, emveni kokubulaleka kwababashumayeli emini yonke, emveni kokuzincama kwale rhamente ukusukela ekuseni uzotsho ngoku kusezabhekwa phambili. Nomnqweno uba uzonapha uzobulela kwaba bazalwane, usicenge njengabantwana bakho ngoba xa siqala ezi ntsuku ukubheka phambili sesingabisayeka. Ndiyacela kwayana siphakamise umama azokuncokola kunye nathi. Kudala simane sisiva ngalamazwi emathethe kule ndawo unyaka nonyaka, kodwa xa uThixo ethetha kuthi ibe ngathi yonke into ayithethayo intsha. Ndiyayazi okokuba nibulalekile, ixesha elide ningonwabanga, sithi sihleka thina sikhululekile, sithi we are looking forward for this service, kodwa mane nithi nina thetha Nkosi ndilindile okuthethwayo kuyo. Siyabulela kootata bam, siyabulela nangokuba nisithilele ezimfihlakalo zezulu, ngoba eneneni umama uNdlantsi utshilo wathi besibhidekile yiCOVID, isithathe yasilahla kwiindawo ngeendawo, kodwa ngoku nina nithi xa sibheke epasikeni nizoqokelela iingqondo zethu. Siyabulela kakhulu ootata bam, kwaNguThixo ohlele emazulwini angasoloko esolula isandla sakhe kuni. Sibulela ke nabathandazeli benu. Tata uNombombo ke njengoba ndihleli phandle mane ndithandaza ndikhangela okokuba ithini imeko uzawulunga tata. Mna nomama uNdoda nomama uVayisi siyakuthandazela okokuba uThixo azakhile ubuso bakhe kuwe, ube naye nawe ukuthandazela. Ufuna ukuthi nakotata abashumayeli abakule ndawo ndiyayazi, nomama abashumayeli ndiyayazi, nonkaningwabanga, because kuye kwafika imbalelwano nkulu. Aze uThixo ke wamazulu anincede, olule isandla sakhe ngakuni nakuwo wonke umntu ofumana isolathiso, uThixo azalule isandla sakhe. Siyabulela kakhulu mathithinayo namahle, kwaNguThixo
angasithwala ngoba ngamanye amaxesha siyaqhwela ukuza kwinkonzo kodwa usathana sike amendleleni. Kodwa ndiyathandaza uThixo ngoba le miqobo ephambi kwethu uThixo zayidilize kuthi xa kuphela le Pasika sitheneneni simbonile uThixo ethetha kunye nathi. Masihambeni ke ma-39 ezintini umntu ongendawo angasiphazamisi singamhoyi ze sifike la sifuna ukuya khona. Ndiphinde ndithi ma-39 thina asiphelelanga ePasikeni, sinayo ne-convention ze sihambe singahoyi uThixo wamazulu uye oya kusiphumelelisa. Enkosi kana Thethile umama. Siyabulela mama. Okwami ukwazisa nje le panel. Phezulu. Sibulela inhlamba. Sibulela inhlamba. Inhlamba yekhaya. Siyabulela. Utata uNdubela uDlamini yena upha kula society yakwaMesanywa. Ungu-vice wabo bashumayeli. Cela uphakame ke vice siqhaqha khona umama ophaizansi. Nkosi. Sibe nomzalwane uNombomo. Masibulele uThixo ngaye makaphakame bayathanda. Yena lapha kule society yakwaMeara. Uthi nomama uMvangeli uyangena kula mthandazo. Sibe noMaduna umzalwane uNjajula uvice wamadodana alesebenzi. Yena lapha kule society yakwaMeara. Enkosi kuba unyanisweni umemsethethile watsho kakhulu ngoba siyabulela ngoba nesithathu serious. Sibona nje ebesethile ukuqala emntaneni apha esekethini. Bani nokwenzeka umzekelo ngezifemeli ezimbili ezilapha engqondweni yami. Phaa kwamamusini uthi uLelede ebheka ngapha ekhangela iBhayibhili, nabo umamusini ebheka ngapha ekhangela iBhayibhili ngoba wonke umuntu unelede. Phaa kwatata uMatya uNtsika uxika utata ngeBhayibhili nomama ufuna iBhayibhili lapha. So wonke umuntu abesekethile bethunana uxakekile uMamNtoko. Wonke umuntu olapha unelede. Ithi ke loo nto njengoba abashumayeli bemile begqibile apha, ukhona abalandelayo. Masibabeke ke imithandazweni umeme besetshilo siyixhase ukufunana iPasika yethu. iPasika yethu le abekho abanye abantu abazayimela kodwa sithi i-program yePasika yona. I think sivumelene notata uMatya nogosa umama uMpepho into yoba sizawuyeka ngokuno-introdusa ipanel ukwenzela into yoba uzozibonela ipanel apha ubone into yoba ngobani na. Ndiyakuxhobisa nje into yoba ngomso siya kwaMesanywa. Ezi nkonzo ke bethunana ziyaqala ngo5:30. Kuqala usika ke ngoku. Ngumnqweno wethu ke into yoba siqale straight ngo5:30 ukwenzela into yoba sizophuma kuse-early noko abantu bangafiki ezindlini ingakumbi ngoku kuyabanda nobanda ukwenzela into yoba sifike ezindlini kwangethuba. Enye ke into esiyicelayo into yoba ziinkonzo ezi zesiganeko. Besi-understandile salinene kwezaa nkonzo ezibe zidlulile kodwa ngoku siyacela bethunana abakwaziyo. We understand into yoba abantu basuke emisebenzini but siyacela into yoba siyihombele ezi nkonzo zilandelayo. Ukuqalela ke apha ebashumayeli njengabantu abasikhokheleyo ukwehla ke ukubheka phaa omama ne-department zonke. Enkosi kakhulu. Umeme besegqithile ke kunto ye-convention bethunana sikwazi ungagqithi nje kuyo umcimbi we-convention. Convention 2022 yethu. 2 weeks left. Ifikile isemnyama. Siyacela ke sibongoza
into yoba loo nto uyisikele sondela nganeno ukwenzela into yoba ufake eyona nto ngoku seyisixesha into yoba kwezi ndawo senze kuzo ii-quotations ziyaphelela ii-quotations sifuna uyobhatala. Siyacela ke ndifunana yenzani anjonganga kuni kwayana kodwa ke yenzani ukwenzela into yoba sikwazi ukubheka phambili i-convention ifike sonke silungile. Enkosi kakhulu Rhamente yakwaThuthumela. Oh sorry, ii-program ezi ziyafumaneka ezisosayithini into bezikhuphile abashumayeli but ziyafumaneka apha kunondyebo wabashumayeli utata uNgumbela ngedonation nje eyi-30 rand. Uthi ke cash kulaa nto kuthiwa sisipusho ngu-inner act ukhuphe i-30 rand akunike iprogram. Enkosi vice. Enkosi Sekela. Baba Sesekete. Ingake inkosi ingasikelela wonke lo msebenzi. Uthetha kwezifana. Number 345,
moya oyingcwele hlala kuthi sonke ngoku nangaphakathi. Amen. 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 Mashirika kwa ya mno wangeni kusio kuzitaka za kumena. wayilungisa kunathi olimiloji zinathengathi thethileni wezizweni nenhlanga. Eyonto siyibulelayo kuwe Thixo ba abantwana bakho Thixo namandla onke okokoko kusile moya oyingcwele becholoza Thixo abantwana babantu bashumayeli Thixo wethu onamandla onke. Bantwana bakho Thixo wethu banqama zonke izinto bancamela Thixo uvumela wena Thixo wethu anamandla onke. Bathi abantu bebizwa macala onke kodwa basabela ubizo Thixo lokwenza isiqhumiso somandla siza kuwe Thixo wethu namandla. Imini iphelile ngoku Thixo malusolungileyo oko bebecholoza thetheleli wesizwe nenhlanga. Yithi ke Thixo ngenxa yokuba nemini malusolungileyo beyincamile bayincamela uvumela wena njengoThixo. Masithi izidingo zabo Thixo nezinto ezisemakhayeni abo malusolungileyo Thixo namandla ngolusuku olunye Thixo wethu oyingcwele ubhale correct ecani kwamagama wabo Thixo wethu namandla malusolungileyo. Ngaba abantwana babantu abathixo wethu abanye baphume kumakhaya bebasiya ngasemva malusolungileyo Thixo namandla. Abanye Thixo wethu abazali babo balapha moya ndini oyingcwele lulama lezulu Thixo wethu namandla. Sicela wena ke njengoThixo malusolungileyo ukuthi kwizindlwana namakhaya abanabo ngoba abanye ngamakhosikazi Thixo emizi yabo banezinto zabo malusolungileyo uthi ngale mini yokungena kwakho eJerusalem lo mithwalo yabo Thixo malusolungileyo idonki ithwale thetheleni wesizwe nenhlanga sisondela kuwe siyabulela sithe Nkosi Thixo ngoba kaloku malusolungileyo nanto esibangela oba sibulele ngabo somandla malusolungileyo uthi umshumayeli Thixo ebhidekile moya oyingcwele ithi intsholo Thixo ephuma kubo malusolungileyo imenze umshumayeli Thixo amisa ingqondo azo uba umele Thixo namandla ukutolika ilizwi lakho basikelele ke Thixo nezindlu zabo namakhaya abo ungoleli Thixo kukusikelela izindlu namakhaya malusolungileyo usikelele insapho zabo zonke izinto ke Thixo sizicela kuwe njengoThixo kusasa nje ngoku nakude kube ngaphakathi. Amen.